HKBP to mangon sebet waji. Jadi batakas pangurupion na sida tu panitia mang. Jadi las rohani huriat tamar hiti panitia neng pasatot tanian ulo samang. Badi pasti ko amang manon hata namin. Tujolom keluarga ni amang Ersito Pulboru Siregar. Di Cipta Asri. Jadi itong matselas rohani huriaw bariban. Alani pangurupion muna tu huriat taon. Memang bibil fruit tadi so disupur do atakas. Bui dua makta bui. Jalai do las ni rohatta. Di las ni huria sederion naing pasahaton ni huriaw ma berhite-hite amang preses ulus tu hamuna. Maka mulai teh dipilihan nok pinasaha muna. Alani i jalo hamu mai di bagasan las ni roha. Mulai ate mak.